Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бу олунньу ый ортотун ааста, билигин олордуу үгэнэ буолан турар, билигин тиэрэс олордуохпут. Биһиэхэ ийэ буор наада, биир чаас, биир чаас перегной, уонна чаас аҥара кумах наада. Хатыҥ буорун сиидэлээммит листовой диэн буоларын курдук. Биир тэҥ ийэ буор, биир тэҥ перегной уонна кумах наада. Иһиппитин түгэҕэр бастаан гренаж кутабыт, керамзит. Бу түгэҕин сабыар дылы туох гренаж туттабыт. Кумах буолун сөп эбэтэр бу керамзиты туттабыт. Уу мунньустубатын диэн суолталаах. Бу олордор буолбутун биһи күһүн бэлэмнээтэхпитинэ ордук үчүгэй буолар. Бу буору балааны үөн-көйүүр, үүнээйи ыарыыта ох буоллун диэммит маргосовкалаах уунан, итии маргосовкалаах уунан кутабыт. Эбэтэр фундазол диэни туттуохпутун сөп, медный кукуруз диэни туттуохпутун сөп. Туох буолбут буоллаҕына сииктээх буолуохтаах уонна сахсаххай буолуохтаах. Маны иһиппитигэр кутабыт, онтон буолбутун чиҥэтэн биэрэбит. Бу кэнниттэн уу кутуохтаах. Пиэрэспитин олордорбутугар бу биирдии ыламмыт тэйиччи уурталаан иһэбит. Онтон пиэрэс сиэмэтэ туох биир балтараа сантиметр дириҥник ытыахтаах олуйун үрдүгэр буорбутун эбии кутан биэрэбит. Пиэрэспит суортун суруйабыт уонна бүгүҥҥү чыыһылабытын туруоран биэрэбит. Тааһынан бүрүйэбит. Эбэтэр пленканан бүрүйэн бараммыт сылаас сиргэ уурабыт. Бастаан таххарыгар сырдык улахан аата туруох, онтон таҕыстаҕына уже сырдык наада буолар.